silakan duduk. Gimana Ibu? Ada yang bisa saya bantu? Ini Bu, bayi saya akhir-akhir ini 3 hari ini itu Bu batuk pilek. Oh Gimana ya iya, Bu? batuk pilek. Sebelumnya perkenalkan nih Ibu, nama saya Bidan Tutut yang jaga pada siang ini. Ini dengan Ibu Sinten ya? Bu Melina. Oh, Bu Marina ya. Jadi gini Ibu, nanti di sini saya akan melakukan pijatan untuk mengatasi bayi yang batuk pilek. Sebelumnya Ibu sudah pernah melakukan pijatan untuk batuk pilek atau belum ya? Belum pernah Bu. Oh, belum pernah. Jadi gini Bu, nanti saya akan menjelaskan sedikit, yaitu teknik pijatan ini bisa menimbulkan rasa nyaman pada bayi dan bisa untuk mengeluarkan lendir yang ada di dalam. Begitu Ibu. Apakah Ibu sudah mengerti? Iya Bu, mengerti. Iya Bu Marina, di sini nanti saya akan membantu untuk melepaskan baju bayinya ya. Di sini Ibu saya akan memulai pijatannya ya. Untuk yang pertama yaitu gerakan di samping hidung sampai ke bawah mata dan kita bawa ke bawah telinga hingga bertemu di dagu. Ini bisa dilakukan selama 8 kali. 1, 2, 8. Selanjutnya yaitu mengetuk di area bawah mata dan pipi. Gerakan ini dilakukan memutar di area hidung dan pipi sampai ke dagu. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu di area dada atau disebut juga gerakan open book. Ini dilakukan selama 8 kali. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu menyilang. Ini bisa gantian dengan tangan kiri ataupun tangan kanan. Ini dilakukan selama 8 kali. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu membuka dada dengan jempol. Ini dilakukan dari dada sampai ke bahu. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu melakukan pemijatan di bawah tulang bahu bayi. Ini dilakukan pemijatan atau penekanan. 1, 2, 8. Untuk selanjutnya yaitu posisi bayi ini dalam keadaan tengkurap, yaitu gerakan mengusap area punggung bayi secara bergantian dengan menggunakan telapak tangan. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu mengusap tangan kita, yang satu memegang kaki dan yang satu melakukan usapan dari punggung sampai bokong. 1, 2,
8. Ini dilanjutkan sampai ke kaki ya. 1 2 8. Gerakan selanjutnya yaitu pemijatan di area sepanjang tulang belakang. Lakukan gerakan memutar atau melingkar dari bawah ke atas. 1 2 3 8. Gerakan selanjutnya yaitu gerakan di area tulang pundak bayi. Ini kita lakukan pijatan dari di area tulang pundak. 1 2 8. Gerakan yang terakhir yaitu menyatukan telunjuk dan jempol. Ini seperti mencubit. Ini dilakukan di area bokong sampai ke leher. 1 2 3 8. Ibu, ini bayinya saya bersihkan terlebih dahulu ya. Dan nanti saya akan merapikan atau memakaikan bajunya kembali. Iya Bu Melina, ini pijatannya untuk bayinya sudah selesai ya. Gimana Ibu, apakah ada yang mau ditanyakan? Oh, cukup ya. Jadi gini Ibu ya, nanti ketika ada keluhan ataupun bayinya batuk pilek bisa dilakukan pemijatan, bisa menghubungi saya lagi atau ke sini ya. Terima kasih Bu Melina.